Kwbangma borokno copyright claim phaijago. YouTube o jemon video upload khlaimani yagulo hwnkha khe no copyright claim rok phairio ba jaga o reuse content rok amo hai rok kwbangma borok phaijago copyright claim tongmani bagwi. Hwnkhe jara YouTuber kwtal rokni bagwi hinkhe o video mane comfortable tei perfect wngnai, hinkhe ang bo YouTuber kwtal no, haiphano ani agini je first channel, a channel o ang ja kisu mane sikha tei swrwngkha. Tei ang educated khaikha je YouTube o je copyright claim phaikha hwnkhe bobo hai khe bono nornai abo twi rok ta. Hinkhe tongmungno copyright claim je chwng yoknani hwnkha khe free music no chwng use ma khainai. Hinkhe tini nokno phunuknai je nwng boma hai khe YouTube o video upload khlaikha hwnkha khe nini aro o copyright claim phaiglak. Hwnkhe phaidi norokno tabuk ang mobile screen o twlangwi phunuknai bobo hai khe video upload khlainai. Tei title bobo hai khe swinai, description bobo hai khe swinai, tag bobo hai khe swinai, tei thumbnail bobo hai khe rwnai. Video kolok wngwi mano, haiphano nokni bagwi obo belai nangmani. Video kwlwng simi paithak jora nai tongdi. Ang tabuk mobile screen o twlangwi phunuknai. Baksa baksa kwtal kwtal YouTube khulukha hwnkha khe YouTube video upload khlaina rwngya rok wngwi tongo. Hwnkhe YouTube video upload khlaina hwnkhe o jaga plus icon o click khaiwi hwnwi upload a video thangwi hwnwi norok sohoj bhabe video upload khlai mano. Jemon kaisa video o jaga o click khaiya hwnwi o jaga title swidi, description swidi, amo hai khe swiya hwnwi. Hinkhe nwng o video no dokti dokti ta nukjak ridi, oro unlisted tondi, o jaga publish ta khlaidi, oro bo publish tongo, tei set as instant premiere khaimano, tei private bo khai tongmano, o kaisa trick, hinkhe tei kaisa jotoni important trick, jeta norok copyright claim rokni hoite yoknani bagwi hinkhe tamo khainai Chrome eba jekunu browser nwng khulukdi, browser khulukmani yagulo jemon ang kaisa browser khulukkha. Hingkhe khulukmani yagulo o jaga YouTube o thangdi. YouTube o thangkha hingkha khe norokno tabuk phunukgano. Naidi bobo hai khe video upload khlaikha hingkha khe copyright claim rokni hoite chwng yogwi mannai. Hinkhe o jaga norok nugwi mankha na, di switch to, switch account no click khaiya hwnwi obo wngkha ani channel, hinkhe ta romdi ani channel no ang thangano. Thangmani yagulo hingkhe naidi o jaga o click khaidi nini logo o. Logo click khaikha hingkhe o jaga your channel o click khaidi. Hingkhe your channel click khaimani yagulo hingkhe o jaga customize channel tongo tei manage videos tongo. Hingkhe nwng tamo khainai o jaga o customize channel o so thangdi, customize channel o click khaidi. Hingkhe norok nugwi mankha na o jaga o channel customization. O jaga norok nukha na saka o naidi ang kisa zoom khai nokno phunukgano. O jaga o jeta create hinwi norok o jaga plus icon bai nukha na kwchak bai khe o jaga click khaidi. O jaga upload video, go live tei create post tongo. Hinkhe nwng boro thanai video upload khaina bagwi o jaga upload o thangnai do. Upload o thangmani yagulo hinkhe tamo khainai o jaga norok arrow ahai kaisa chino nukha na tei oro select file nukha na. Hinkhe o jaga select file o thangwi bo khaimano. Hinkhe select file o thangwi bo khaimano. Hinkhe tamo khainai naidi o jaga o photos o thangdi ba nini file rogo file o thangdi. O upload khaina bagwi hinkhe tamo khaina naidi o jaga kaisa download o tongo, ani download o kaisa wngkha tongo video ni kaisa clip tongo. A clip no nokno just wngkha example ni bagwi ang upload khlai phunuknai, jemon o clip no ang tabuk wngkha khainai tamnani upload khainai o jaga sao, "You are currently using data network, play will consume data." Hingkhe o jaga continue play o click khainai. Click khaimani yagulo hingkhe naidi o jaga o logi logi nwng je channel o tag swi tonikha, tag ni mote phaikha, description swi tonikha, hingkhe obono nwng cut khai rigradi, obono cut khaidi. Cut khaimani yagulo hingkhe sob somoi title swina bagwi chesta khaidi. O jaga ang swi rikha green screen hinwi swidi o jaga o green screen. Hinkhe aboni yagulo hinkhe tamo khainai di green screen swibaikha hingkha khe o jaga o kaisa slash ridi. Aboni yagulo hingkha khe o jaga Kokborok video khe video swidi o jaga o. Hinkhe aboni yagulo hinkhe tamo khainai nini channel ni bumung swidi, jemon ani channel ni bumung swirikha Kokborok Hindi Tech, o jaga and Entertainment hinwi ang swikha. Hinkhe aboni yagulo teisa slash ridi, hinkhe aboni yagulo hinkhe jeta year swi ridi 2022. Nok nugwi mankha na 2022. Hinkhe aboni yagulo hinkhe abono select khaidi joto all. Select khaimani yagulo hinkhe tamo khainai copy khaidi. Copy khaikha hwnkha khe description o thangdi. Hwnkhe o nwng description o swi tonna muchungkhe swi tondi, hwnkhe abono paste khe ridi. Paste khe rikha hwnkhe o jaga space rwi abono chalidi. Chaliwi obo hai khe tola tuklai haidi. Tola tuklai tumani yagulo hwnkhe o jaga tamo khaina naidi. Omo hai khe tudi. Hwnkhe o jaga o nwng tomungno amo hai ads rok mana muchungjagwi tongkha hwnkhe o jaga o business inquiry link hinwi riwi o jaga no swidi tei o jaga o nini jeta email no swi ridi o jaga o. Hwnkhe aboni yagulo hwnkhe tola thangdi, tola thangmani yagulo kaisa follow me hinwi swidi, hwnkhe ah jaga hwnkhe nini contact number rok nwng ri mano, jemon o jaga o contact number rok ri mano, nok nugwi mankha na. Hwnkhe aboni yagulo hwnkhe o jaga o thanks for watching hinwi phano swi mano, thanks for watching. Hwnkhe aboni yagulo hwnkhe o jaga o kaisa emoji click khai ridi. Hwnkhe mwswk bai paiya, hwnkhe jemon romdi nwng o jaga o disclaimer rok swina muchungwi tongo hwnkha khe disclaimer swidi. Disclaimer o jaga o disclaimer copyright hinwi swidi, swikha hwnkhe o jaga o slash obo hai khe ridi. Hwnkhe tei nini disclaimer tongkha disclaimer swi ridi. Hwnkhe nwng buini video rok nahao hwnkha khe o jaga tamo khainai, o jaga original credit video link hinwi swi akhwnwi tamo khainai o jaga o a je video ni link no o jaga ri ri ta. Omo hai khe to do. Omo hai khe swidi. Hwnkhe sai mankha na bobo hai khe description rok swi. Hwnkhe aboni yagulo hwnkhe nwng thumbnail nwng rina muchungwi tongkha hwnkhe thumbnail ni bagwi hwnkhe ang tei khe jaga tei phunuknai yang teibo khai mano, yang teibo thumbnail ri mano. O jaga allow khai ridi, yang teibo nwng thumbnail rina khai to rwi mano. Jemon o jaga o thumbnail ani kaisa swnamjak tongo, obono phano rikha thumbnail. Hwnkhe aboni yagulo hwnkhe tamo khainai o jaga o tola thangdi, tola thangmani yagulo o jaga norok nukwi mankha na see more hinwi kisa blur wngwi tongkha. See more click thangwi akhwnwi naidi o jaga o. O jaga tamo khai naidi. O jaga o yes, it is made for kids. O jaga o no, it is not made for kids no tondi. Sob somoi no tondi. Hwnkhe aboni yagulo hwnkhe o jaga text swidi iko. Ang bobo hai khe text swinai naidi, Kokborok video, Kokborok funny video, Kokborok tech, Kokborok lifestyle. Hwnkhe o jaga nwng teibo swina khe swi mano do. O jaga o tag teibo swina khe swi mano, jemon ang swikha, o jaga jotono small bai swidi, Kokborok funny video ba Kokborok tech related phano swikha. Amo hai khe nwng kwbangma text swidi, obo hai khe comma comma ri thangdi. Hwnkhe aboni yagulo hwnkhe tamo khainai, hwnkhe tola tei phaidi, phaiwi akhwnwi norokno phunukgano tei kaisa hwnkhe category, category o hwnkhe o nini video tamono twiwi people and vlogs ta, na music, na film and animation, na sport, na gaming, na education, na entertainment. Hwnkhe moto kaisa entertainment se, hwnkhe entertainment ridi. Hwnkhe ripaimani yagulo hwnkhe paikha. Hwnkhe paimani yagulo hwnkhe tamo khai naidi, next khaidi. Next khaina swkang o jaga video element o click khaidi. Click khai akhwnwi oro subtitle rina khe ridi. Add card tei kubuni video add khaina muchungo hwnkha khe o jaga add thangwi add khai mano. Hwnkhe o jaga check khai mano, mane o video copyright to tongkhe kwrwi. O jaga nono phunukgano kisa blur wngwi tongkha. Hwnkhe naidi o jaga o check, hwnkhe copyright no issue found, mane kunu copyright kwrwi o jaga nugwi mano ta. Hwnkhe visibility o click khaidi, click khaiya kwnwi mane o video nwng tabuk da publish khaina muchung, hwnkhe o jaga publish tongo, unlist tongo, private tongo. Hwnkhe tamo khainai, ang khe mono unlist o tonwi rinai. Hwnkhe aboni yagulo hwnkhe tamo khainai naidi, o tola thangwi, tola thangwi tamo khainai, tola thangwi o jaga save nukha na, hwnkhe save o click khaidi. Save o click khaikha hwnkhe o video already tabuk upload wngna chengnai. Naidi. Hwnkhe aboni yagulo hwnkhe tamo nwng buino share khaina khai mano, oro WhatsApp twi, Facebook twi, Twitter twi, email twi, hwnkhe tei o jaga o kwbangma link tongo, tei aboni yagulo nwng abono copy bo khai mano link no, hwnkhe abono close khai rwna. Video o thangdi, video thangwi nokno phunukgano, jeta o jaga o, o video already upload wngwi thangkha, hwnkhe nok nugwi mankha na. Iko, o je ang tabuk green screen hinwi rimani o video, hwnkhe obo tabuk unlist o tongo. Iko upload wngjak. Nukha, Hinkhe iko unlist, omo khai jotono tolani khe publish wngjak. Abo hai. Hinkhe tei kaisa norokno phunuk ribani last o jeta thumbnail paltokna bagwi YT Studio nwng download khlai nadi. Play Store twi thangwi. Hinkhe o jaga thangdi. Hinkhe ang tabuk ri rimani ko green screen video. O jaga thumbnail paltokna teibo kalai. O jaga pen icon o click khaidi. Pen icon o click khaimani logi logi o jaga pen icon thangdi. Hinkhe nini video ni through, mane nini video ni mote no ridi. Hinkhe o jaga thumbnail oboni. Hinkhe nwng done ridi. Hinkhe nwng o jaga publish khaina khe publish tangno khlai buino phunugwi mano ta. Hinkhe ang save khe rinai, tamni hinkhe obo just norokno phunukna bagwi se ang mo video tini obo hai khe demo ni bagwi phunugo. Hinkhe norok sai mankha na bobo hai khe video upload khlainai. Hinkhe omo hai khe video upload khlaikha hinkhe nini aro copyright claim ni issue rok jotono nugwi thangnai, hinkhe logi logi no ah jaga o none tongkha hinkhe bo copyright kwrwi, hinkhe ah jaga o copyright claim tongkha, copyright claim ni phainai, hinkhe phaikha hwnkha khe boma hinkhe wngkhonai abo hwnkha khe mane chwng abo nornai, hinkhe ang next video norok jodi nangkha hinkhe comment khaidi, norokno ang video swnamwi phunuknai. Hinkhe aswkno jotono no hambai. Bye.